Governu presiza rede di'ak Komisáriu Jerál foun ne'ebé atu lidera instituisaun PNTL. Antes ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, ligadu ho mandatu atuál Komandante Jerál no Segundu Komandante ne'ebé sei termina iha tempu badak, mak daudaun ne'e Ministériu Interiór prepara ona proposta kona-ba Komandante Jerál no Segundu Komandante foun PNTL, hodi enkaminha ba Konsellu Ministru nune'e bele hola desizaun. Ligadu ho kestaun ne'e, Provedór PDHJ husu ba governu atu haree didi'ak ofisiais sira iha PNTL ne'ebé sai lideransa ba instituisaun seguransa iha mandatu tuirmai. Entidade polísia ninian iha Estadu Demokrátiku sai hanesan vanguarda prinsipál atu garante lei ho orden. Tanba ida-ne'e maka pozisaun Komisáriu Jerál ninian, kompromisu no integridade Komisáriu Jerál PNTL ninian, ne'e sai xave atu bele konkretiza kompromisu ne'ebé ke ita-nia Konstituisaun fó i mós papél ne'ebé ke PNTL empeña hanesan entidade Estadu ninian atu hametin lei ho orden. Tanba ida-ne'e maka ami, Provedór Direitus Umanus, dala ida tan apresia esforsu governu nian, liuhusi Ministru Interiór, i mós Primeiru-Ministru ninia esforsu atu buka ema ne'ebé ke ho integridade atu bele lidera entidade ne'e. Aspetu sira-ne'e hotu, Provedór ezije tanba elementus lubuk ida. Primeiru, ita-nia polísia iha períodu naruk enfrenta situasaun ne'ebé ke difisil. Situasaun primeiru, mak hanesan ohin ha'u hatete katak durante tinan 10 resin la iha rekrutamentu, i agora hahú rekrutamentu foun. Rekrutamentu ne'ebé ke bele kontribui ba restaurasaun entidade, naran di'ak entidade PNTL nian iha públiku nian, restaura públiku ninia fiar ba PNTL nian. Komandante Jerál PNTL ne'ebé ke mai tenke iha autoridade natoon atu komanda. Liafuan komanda ne'e katak atu manda hamutuk ho ofisiál sira seluk, i iha komunikasaun ne'ebé ke di'ak ho ninia ofisiál sira, atu nune'e labele mosu diskriminasaun iha entidade nia laran, i mós hamoris respeitu husi ninia subalternu sira, atu nune'e ninia orientasaun ka ninia orden ne'ebé ke sai, ninia membru sira bele kumpre ho loloos. Tuir Dekretu-Lei númeru 35/2024, kona-ba Estatutu Polísia Nasionál Timor-Leste, iha artigu 47 no artigu 48, sita katak Komandante Jerál no Segundu Komandante Jerál hetan nomeasaun no ezonera, liuhusi rezolusaun governu nian, tuir proposta husi membru governu ne'ebé responsavel ba área seguransa interna nian ba períodu tinan 3. Enkuantu tuir informasaun ne'ebé GMN asesa katak, daudaun ne'e iha pakote rua mak sei kompete ba Komandante Jerál foun PNTL no Segundu Komandante. Juliana Maria, GMN.